Kigin ni, April 26. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Joshua 1:1 pan 9. Thahatin hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Joshua 1:7. A thulu: Lungsim nawngkaina om lo. Sang naupang mi 60 tuanna mawtaw a pei kitam ahih manin mawtaw hoi gawp hi. Tan 7 sim sang naupang Dillon Reeves a tutna pan dingkhia-in a maibuk delh phei a, a hun lapin mawtaw brake damdamin sik hi. Sang naupang a tamzaw phone tawh lai kikhak ahih kei leh games kimawlin a buai laitakun phone nei lo Dillon bek mah khua phawk hi a, gamtang khia pah hi. Dillon in a brake damdama a sikna pen mawtaw hawlpa sik dan muden ahih man hi. Lungsim nawngkaina nei loin na vaktaka a om manin mawtaw hawlpa a kipan a tuang khempeuhte nuntakna honkhia zo hi. Israel mite a makaih Moses zong mawtaw hawlna tutphah ah a tut nawn loh ciangin Joshua in hangtakin a mite a makaih kul ta hi. Pasian in ama kiangah, ka nasempa Moses sita ahih ciangin tu-in pai in, ci-in sawl hi. Tua banah, thahatin hang inla, thukham khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na taklamah ahi a, na veilamah ahi zong pialkhia kei in, ci hi. Pasian gen pen Joshua in thudang paikan loin a maban bek a mitsuan ding le ama piak thuhilhnate sun le zanin lungngai ding cihte ahi hi. Pasian mitsuan nading, Lai Siangtho sunga pilnate zon nading pan hong pialsak thei phone, TV le a dang tuamtuamte tawh i kipaikan thei den hi. Tuate sangin Jesu mitsuanin nei ni. Tua bangin na vak pilvang takin i omna tawh kizui-in Pasian in sep ding hong sawl ciangin i sem thei pan ding hi. Bang hang Khrist Jesu i mitsuan ding thupi laizang hiam? Tuni ama hong sawl sem dingin bangci kigin ding na hiam? Kong it Jesu aw, nang kong zuih mah bangin lungsim hong nawngkaisakte hong pelhsak thei ta in. Amen.